Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Imam Hamza. Aijja 4 tarík Februari 2025, mongolbaror hóbor, RC News. Hóboror surki, zalem Mog bagiye Busidongottú Arkanor Musolman ókkolore farattú neelai der bolazuri. Kempot mazé Arkanor nojuwan ókkolore trening der buli hoi afuwa hóbor diyé de yián dhoóñr óigiyé goi. ARSA, ARA, RSO r toiyari terrorist AA re hótom goríbar. Zalem military council e zulum gorédde iínoré bon goríbolla Yurop dec háñttan mili goijjé aros. Hóboror tofsir. Zalem Mog bagiye Busidongot mazé ohónor woktot Arkanor Musolman ókkolor fara ókkolot goli goli bolazuri nojuwan edda buzurgo manúic ókkolore górottú neeli zaibólla hókum dedde yián bicí sinta buli Busidongottú RC Newsot mazé hoiyé. Ohónor woktot zalem Mog bagiye zaga bozaga Arkanor Musolman ókkolore dórmo forok goríyene zulum gorédde iín musolsol aró bicí óizar goi. Zaga bozaga tará ohónor woktot mazé moncayi zulum ókkol gorédde iín boddac nuaiyér buli Busidongottú murubbi ókkole perecani zahir gorí hoiyé. Zalem Mog bagiye Arkanor 14wán cóorore kobza goríyene nizor moncayi kanun ókkol banai banai dórmo forok gorí hom cónka manúic ókkol asé de Arkanor Musolman ókkolore zennántu fare hénnántu zulum ókkol gorí faijja ókkolore bicí maradóra goré, moncayi moto farat góliyene goru, sool, kura ókkolore loizagói, ar farat aiyédde óile óro górot zamai aiccé fán gorí mehmandari gorá foré, iín aró hotódin añáráttu deká foribóu buli hoiyéne Busidongottú perecani zahir gorí hoiyé. Ohónor woktot mazé zalem Mog bagiye Pleton farattú Arkanor Musolman ókkolore fara yíanoré hálik gorí dibolla hókum diyé. Tará hoódde ki añára zeétte military ókkole zulum goijjíl de accíl, 2017t mazé añára nizor gaaluk di murát zai tákkilam, zettót dec cánti óiye añára abar aiyéne decót tákki de, añára honó decóttu dáiyo nozaigói, añárár kosúró nái, honó kosúr sára tará nizor moncayi moto aái aiyéne añáráre edúggún zulúm gorédde iín añáráttu ar boddac nuaiyér buli hoiyéne Busidong Pleton farattú murubbi ókkole hoiyé de yían zana giyé. Yían óiye de Pleton Busidongor report. Ohónor woktót mazé afuwa hóbor ekkán social networkot mazé uredde yían din bodin aró dhoóñr óizargói. Kemot mazé Arkanor nojuwan ókkolore training der buli hoiyéne terrorist AA ye ze ekkán afuwa neelaiyé, afuwa yían terrorist AA r camcagiri goróiya midiya ókkole ohónor woktót zaga bozaga news yíanoré tulít dórer, noóiya hotá hodúnoré ói buli hoiyéne nizor dhákor decór totaallukatoré hóraf gorí 1 miliyonor uore funjoti Arkanor Musolman ókkoloré sáhara diyé de decór taallukat hótom goríyene Musolman ókkoloré arekbar zulumot félai dibar kucíc gorér buli kempottú murubbi ókkole perecani zahir gorí RC Newsot mazé hoiyé. Ohónor woktót mazé ze ekkán training der buli hoiyéne misá hotá hoiyé, yían terrorist AA ye manúic ókkolor matát mazé gu golai der fán ór manúic ókkole buzé óiyaré noóiya hotá, noóiyaré óiya hotá buli hoiyéne zalem Mog bagir ekkán target óiye de tinnúa gurúp ekku fúañti ittehad óiyene Mog bagir feçor filai lari féledde íinoré bon goríbolla adda Arkanot mazé ziín niki Musolman ókkoloré zalem Mog bagiye zulúm gorédde asé, íin fura duniyaye dekí íinor hímayot gorédde íinottú nozor lari félaibar kucíc gorér buli kempottú sinta zahir gorí RC Newsot mazé hoiyé. Yían óilde kempor report. Zalem terrorist AA re hótom goríbollái ARSA, ARSU, ARA, Tinnúa faáthiyé musólsol kucíc gorí aiyér, zalem Mog bagiye ohónor woktót mazé Arkanot basi asé dé Musúlman ókkolóre dórmo forók gorí hom cónkar manúic ókkolóre ettorfíya zulúm gorédde, íinoré bon goráibollá adda Arkanot mazé gíla fúl fúçaibollá musólsol kucíc ókkol gorér, ziín furá duniyaiye dekér. Zaga bozaga ARA, RSO, ARSA ye sairó dhákottú giddi zalem Mog bagir gúm háram gorí fillé, gúm háram goijjé dé íinoré boddac gorí nofaríyene ohónor woktót mazé afuá hóbor ókkol gorér, ziín zalem Mog bagi hótom óibar las dorjat mazé aiccé, ziín ítara honókkan añáráre gorí nofaríyene tará gujja hótom goríbar cectha gorér bóli ARSA edda ARSU ar ARA r báiyain ókkolé koumoré buzí sinti honókkan ham goríbollá bóli aros goijjé. Yián óiye dé ARSA, ARA, RSO r report. Zalem militari kounsile zulúm gorédde íinoré bon goríbollá bóli Yurúp dec cáñttán miliyene ohónor woktót aros goijjé dé endilla hóbor zahír óiye. Zalem militari kounsile zaga bozagat ohónor woktót mazé air strike goríyene boóut manúic ókkolóre duniyaittú mari féille, ar 2017 mazé Arkanor Musúlman ókkolóre kotle am goríyene boóut manúic ókkol duniyaittú cóhid gorí féille, házar házar manúic ókkol begór gorí féille, lakór edda miliyonor uore manúic ókkolóre dec cára gorí féille, mela fuain ókkolóre zai zulúm goijjé, burá buri ókkolór lói biyadobi goijjé, nojuwan ókkolóre dóri dóriyene guli maijjé, endilla hálot iín gorí cót cót Arkanor Musúlman ókkolóre dóriyene ziyólot mazé bondí gorí raikké. E hálot iín dekíyene furá duniyaiye ohónor woktót mazé aros goijjé dé. 1 tarík Februari 2025 din Yurúp milaiyene cáñttán dece zalem militari kounsiloré zulúm bon goríbollá bóli aros goijjé. Aros goijjé dé dec Ostréliya, Kanada, Koriya, Nezaland, Norwe, Suizland, UK, Amerika camil. 1 tarík Februari 2025 din militari kounsiloré zoma ói aros goijjé dé endilla hóbor zana giyé. Aijjar hóbor óilde eddúr. Aijjar hóbororé onora saiyó dé yíanot mazé tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.